Sentimentu kontente no festeja husi estudante sira ba selebrasaun Loron Mundiál Labarik nian, ne'ebé sei realiza iha loron 20 fulan Novembru tinan 2021. Tuirmai, komentáriu husi estudante sira. Sente kontente tanba ohin iha Loron Mundiál ba Labarik sira. Parabéns mós ba kolega sira iha Timor-Leste nia laran. Fó prezente Natál iha 24 iha dezembru Natál. Maibé inan-anan la fó. Maibé labarik hadeer mai sempre raketa. Entaun nia proteje. Papá, mamá, ha'u-nia prezente iha ne'ebé. Entaun, nia Kontente tanba loron labarik. Tebes, tebes. Parabéns. Kontente tanba ohin loron ami labarik, labarik sira. Parabéns. Sente kontente tebes. Ohin selebra loron labarik nian no belun sira. Ha'u sente kontente tebes. Ida-ne'e mak komentáriu husi estudante sira ne'ebé espresa sira-nia sentimentu kontente. Parabéns ba labarik sira iha Timor-Leste, no mós mundu tomak ba selebrasaun Loron Mundiál Labarik nian. Reportajen Germandina Xavier, Selviana Kaet, Televizaun Timor Post.